Hello, welcome back. Aji tu bishi interesting ekta ase de. Aro ki ase koile tu, etia tu Christmas punchibole ase. Etu para moikhan aji tu church compound sapha kuribole ase. Aro pastor khan la ghor bi sapha kuribole ase. Aro PY para star banabole ase. Aro Christmas laga nam para sob laga ghor te lagabole ase. Etu para kiman jon etu video sai ase, morom para lotun ase koile tu, hodai support kura nishina support kuri de koikena etu bi koi di ase. Aro lotun ase koile tu, morom para subscribe kuri dibi de koikena etu bi koi di ase de. Aro kina kam kuri ase dekhabo ekbar. Aro sabi toh, ena kam kuri ase. Kineka ase sabi. Sabi toh, ena church la compound sapha kuri ase. Duita tinta jaka te ena kam kuri ase sabi. Ekta group tu etu khan ase. Eneka na manu bishi hobo para eneka na bhag kuri kena sapha kuri ase de. Etu khan na sabi toh, eneka na. Aro etu khan toh chawal sapha kuri ase de. Sabi, aji la. Hoi toh. Aji. Eku nohoi toh na, kiman baji hoile bi. Apni khan para kita khatam hobo, matibi. Aro etu piche te khelabi. Eku nohoi toh. Kile manu ekjon, duijon nohoi toh na, bishi jon. Aro etu toh, etu kata para sapha kuri ase. Moikhan la pastor la compound ase de. Etu moikhan la pastor la ghor ase de. Aro etu toh moikhan la duty secretary ase. Hoile bi church la kam ase etia. Ena tai bi ena kam help kuri ase. Aro bishi smart para kati ase. Sabi toh, ena star banabole PY khan para na, bamboo eneka sashi ase. Aro etu moikhan la HGB para loi kena, aro PY president, union president, aro eneka moikhan la VC post commander, church secretary, etu khan para loi kena eneka. Tai khan bi ekta team ase. Ena banai kena sob manu Christmas nam para 2025 laga sob manu laga ghor te ena lagabole ase de. Sabi toh, ena kam kuri ase de. Ena na.